أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين. O hamdi hem zahvala pripadinela jedinstveno amare Kjaраčijaske Allaheske tebareke ve teala, olestar vinaja, olestar pomoć, olestar oprost rodaja. Hamdi keraja leske subhanehu ve teala, okova kas so nane le nitu početok, nitu pa kraj. Okova kova so postojnela od sekogaš hem za sekogaš. Okova kova so sa dini opstojnena lestar, a ov korkori pestar. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, okova kova so mukhlja amenge neizmerna blagodatija, kolende amen avdive živinaja. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, amaro jekh hem edinstveno Gospodari, kova so i tano dostojno hem zaslužno sekova vid taro ibadeti amen te usmerina oleske subhane. Molinaja le tebareke ve teala te priminel amendar sekova jekh ibadeti ko akava mubarek masek. Hem molinaja le subhanehu ve teala te pišinel amenge akava khelibe amaro ko sevapi, to jest ko mizani taro amare šukar dejna. Allahumme amin. Avdive da družinaja amen panda jekhe junakoja taro amare serijalja, kova so družinaja amen akale manušencar, kova so sine nepobedliva manuša ki borba, nepobedliva manuša ko ihlasi, nepobedliva manuša ko ilmi, nepobedliva manuša ko žrtvenost baši o dini Allaheskoro tebareke ve teala, insanja kova so ki bukvalno smisla, nakon so primingje islam, promeningje celosno po životo, hem odova na gelo lenge vreme te meninen po životo, nego gelo lenge divesa te smeninen po životo. Divesa te smeninen po životo. A nekoj lendar samo so primingja islam, više smeningja po životo. Adava imani, kova ka dikha ki istorija lengiri so družinaja amen lencar, kova polasno imani lende ko srce, nakon so ka izgovorinen kelimetul ihlas, lafija taro ihlasi, to jest o šehadeti, dikhaja sine avtomatski deka skroz javer više hem razmislinena sine, hem verunena sine, hem ko delo sa o bukja anena sine. Sebepi odova da Allah tebareke ve teala vozdigningja olengoro stependo, vozdigningja olengiri deredža. Baš sar so vakergje učenjakija, jekh tari pravda Allaheskiri, hem i mudrost leskiri subhanehu ve teala, za te dokažinel pe umeteske deka akava islami tano pomožimo tari leskiri strana tano, odova so akale junakon mukhlja len te živinen ko vakti koga sine najpotrebno te živinen. A adava i tano o početok islamesko. O najphare satija, o najphare momentija, o najphare iskušenie koga sine muslimanenge, akala manuša sine pe ko e dineske, bez razlika ko kova aspekti. Dali ko aspekti barvalipaja, dali ko aspekti žrtvibaja, dali ko aspekti boribaja, ili ko aspekti hidžraja, ili lejbaja znajene, ko savo bilo aspekti čačipaske, ola sine pe ko e dineske, to jest Allaheskere drumoske tebareke ve teala. Hem odotar da ka cida poruka deka o muslimani, nakon so priminela islam, izgovorinela lafija taro šehadeti, kola isi o tevhid ko kalbi, ov nane insani kova so zadovoljinela pes pa makar e hareja, kova kerela pe lafi baši ibadeti. O muslimani na živinela dovoljno be, ahi avdive kldingjum ko kova, kldingjum ko mesdžidi duj trin vakti, pa so mangea, elhamdulillah. Ov na živinela o muslimani. O muslimani so odnesinela pe ko aspekti islami, o muslimani isi le but keribaske buti. Hem nikogaš o muslimani, kova kerela pe lafi islameske hem ibadeteske, o muslimani korkori pestar nane zadovoljno taro odova kozom ov ibadete Allaheske tebareke ve teala kergja. Soske vakergja o poslanik alejhi salatu ve selam: Mo umeti ka ovel ko hajri sa dži kote smatrinena pes deka tane grešna, deka nane šukar. Ako ka počmina te smatrina amen deka akana siem šukar, akana siem elhamdulillah, evlije, tek togaš tano o početok taro amaro poniženje. Tek togaš tano početok taro amaro poniženje. Čačipaske umeti Muhammedeskoro sallallahu alejhi ve sellem ka oven ko šukaripe sa dži kote korinena korkori pes. Sa dži kote korinena pe korkori pes. Agjaar o sahabija sine, kase so amen družinaja amen. Amen tano 36 ili 37 ashabi, kase so družinaja amen. A odova tano dovolno brojka poukake. Dovolno brojka poukake, promenibaske stajna, odoleske soske te šuna doboreme sahabengere životija, mislinava deka tano dovolno za da manuš te lel, te cidel barem nesave minimalna, te vakera, hajratija, minimalna ibretija, pouke, poruke, taro adala životo lengere kova so živinaja. I cela amari, nane lenca te družina amen samo čisto te nakhel amaro vakti. Amari cel nane samo čisto te ovel amenge interesno. Šungjan le akale sahabesa, interesno ve čhavea, samo uključuja akate ve, savi sila ve sine le, nane adava amaro nijeti. Nane odova i suština adaleskiri soske amen keraja lenge lafi. I suština odoleskiri tani te cidel pes nesavi pouka taro adale sahabeskoro životo, bez razlika kaske keraja lafi, neli. Sekoj ko po način sine poznato ko islami. Nepoznata amende oja, nekoj tane lendar, za žal. Ama ko islami sine poznato odoleske soske o lila tari istorija islameske pišinena bašo lenge. Čim isi hadisija kova so o poslaniko alejhi salatu ve selam vakergja lenge. Hem pofalingja len dodeka sine dživde, hem ov da sine dživdo, pofalingja len o poslaniko alejhi selam. Znači, akale insajna na sine obična insajna. Akale insajna sine nekoj olendar sebepi o Allah te objavinel kuranska ajetija baši lenge. Nekoj olendar sine sebepi o Allah te lokhjarel umeteske propise i krah. Tari lengiri tuga bašo dini. Nekoj lendar sine sebepi o Allah te derogirinel ajetija. Lengoro sebepi. Hem adaleske akala tane insajna kova so čačipaske trebela but pažljivo, but šukar te šuna lengere životija, soske ola nane obična insajna. Ola tane insajna kova so sine dženetlije ki phuv. A sekoj amendar mangela te družinel pes asavke insanenca. Pošto ola nane dživde, ama lengere životija tane dživde. Amende olengere životija na mule, ola na preselingje amende panda. Hem adaleske trebela pouka te cidel pes taro sekoj životo, kole bilo sahabeskoro kova so družinaja amen. Avdive sem vakergjem 37-to sahabi. Alesko anav tano Abad ibn Bišir, radijallahu anhu. Abad ibn Bišir, radijallahu anhu. Sahabi kova so sine poznato taro odredime bukja ko muslimanja. Sahabi kova so, koga alo vakti upatake ki Medina, ola redica prifatinena sine islami. Ako primetinena akala dersija, družinaja amen sa sahabencar ki Medina sar primingje islam. O ensarije. Hem tumen džanena kozom ola sine žrtve poslanikoske sallallahu alejhi ve sellem, hem pe imotea, hem pe branibaja, hem pe phrajbaja udara te priminen le, hem pe pomožibaja e sahaben, na samo e poslaniko alejhi salatu ve selam. Pobratimingja len o poslaniko alejhi salatu ve selam e ensarijen hem e muhadžirijen. Akaleskoro pobratimi sine taro Abad radijallahu anhu, pobratimi leskoro sine o Amar ibn Jasir radijallahu anhu. Poznato sahabi tumenge, leskiri daj i Sumeja, leskoro dad o Jasir, kova so te vakera prvo šehidka sine, neli, hem te vakera da alo propis baši i krah sebepi akava insan. Sebepi akava insan, o Amar ibn Jasir, radijallahu anhu. Ov sine leskoro pobratimi. Pa zamisli, ni harica ni but, te ovel tu asavko pobratimi. Dovolno podatok tano savo insani tu ka ove, te družine tut asavke manušea. Kova so leskoro srce ka pharel sine sebepi o lafija, kova so te ringele te kerel, o Allah te bareke ve teala lokhargja umeteske sebepi odova. Lokhargja amenge sarinenge dži ko sudno dive propisi i krah. Hem adaleske da, Abad ibn Bišir, radijallahu anhu, sine insani kova so sine senka taro Musab ibn Umeir. O Musab ibn Umeir, ambasadori prvo e muslimanengoro, e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam, e, leske ma te džana tano čače lažavo, koj o Musab ibn Umeir, O umeti leske mora te džanel, soske ov sine, te vakera, amaro, ka vakera, prvo ambasadori ki Medina, kova so leskoro sebepi i Medina uli Darul Islam. Ov sine prvo daija ki Medina. Panda o poslaniko alejhi selam na gelo hidžra te kerel. Ov sine daija, hem koga adžikergje poslaniko alejhi selam ki Medina, koga gelo, spremna sarine, koj sine sebepi? Ov kergja len daveti sarine. O Musab ibn Umeir, radijallahu anhu, o davetčije e Medinakoro, slobodno šaj te vakera, o ambasadori e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam, a adaja na jekh tikni buti, tumen džanena so značinela avdive te ovel ambasadori država. Ov predstavinela celo država, ko sekova aspekti, hem ki politika, hem ko seš. Ekonomija, hem slično. Adava sine o Musab ibn Umeir, radijallahu anhu, džanena le, koj pamtinela, amen odavna leske kergjem lafi bašo Musab ibn Umeir, hem leskoro životopis. Kozom ov pomožingja muslimanen. Hem isto agjaar ni, koga povikunela sine muslimanen ki Medina, o Abad ibn Bišir radijallahu anhu šungja bašo Musab ibn Umeir. Hem pučla, a le sine le samo 25 berš. Terno sahabi, prenesinela pe deka sine sahabi kova so uravela pe sine šukar, sahabi kova so sine šužo sahabi, doterimo sahabi. Hem prenesinela pe deka ov koga phirela sine, sigurno lela sine vnimanie manušengoro, taro dova kozom tano šužo, kozom uravela pe šukar, kozom pazinela baši po izgled, izgledinel šukar. A odova tano čačipaske bitno ko muslimanja. Odova tano čačipaske bitno ko muslimanja. O muslimanja te izgledinen šukar. Iako isi len brada, iako isi len sadika, iako isi len galebije, iako isi len kratka pantolke, o muslimanja, sprotivno, znači naprotiv, trebela te izgledinen šukar, te šaj te predstavinen o suneti e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam, o manuša ka dikhen deka so šukar ličinena vaš adava. A tu isi tu brada, isi tu sadike, isi tu galebije, me sa muklam tu džanea sa okova deme, zugdija si ja, epten. Alo ja, hem o manuša ka dikhen tu deka na paton partani. Adava nane predstavibe o suneti e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam. Čače o muslimani kova te izgledinel šukar ko ramke e suneteske. Ko ramke e suneteske. Agjaar ov ličinela sine. A vakerena leske deka ov sine o manuš poznato ki Medina taro šužo ahlako. But kulturno, but šuže ahlakoja, but pametno, terno, taro 25 berš, hem dena le sine dosta značaj, vikinena le sine o terno, a phure lafenca. O terno, a phure lafenca, sebepi leskoro mudrost. Kozom mudro ov sine, hem bešela sine baš, koga bešen o phure, a tumen džanena, ko adava vakti, koga bešen o poglavajra, ko phure, te keren lafi, o terena prisustvujnena. Soske odova sine ozbiljno buti. Znači, ozbiljno trebela te kerel pe lafi, ozbiljno trebela i politike, ekonomija te kerel pe lafi. Te vakera sar amende ahi parlamenti. Sine len lenda agjaar ni kedena pe. Te dikhen sar ka keren, so ka keren. Ov sine odova kova so bešela sine lenca. Hem počitujnena sine leskoro govor so vakerela. Agjaar da ov, jekh puti pučlja bašo Musab ibn Umeir radijallahu anhu, hem vakergja, adava so celo vreme keraja ko lafi, nek ovel tumen stalno ki godi, kopkingja le, so vakerela o Musab ibn Umeir. Ko odova Musab ibn Umeir be, sar ne falinena le? Ov, elhamdulillah, šukar gogjaja tano. Pametno tano, džanela te razlikujnel soj šukar, soj bilačhar, but bitno ko insani, za da Allah te uputinel le. Vakerela, koj be adava Musab ibn Umeir be, soj akava so desinela pes ki Medina, sar ne priminena i vera javer, dobor li, ko govor šukar akava insani, so tumenge dobor vakerela, sar me te arakhav adale manuše. Kote trebela, koj arakhela le, mislim, ako zna koj o Musab ibn Umeir, ne se obezbedува, ni si le arakhela e Musabe nikoj, o Musab ibn Umeir celo dive Medinake ko ulice daveti kerela korkori. Nikoj na arakhela le, aj obično robo. Apa koj arakhela le, kaj, sar trebela te resel pe dži leste. Koj odova Musab ibn Umeir so? Vakerela, na, vakerela, Musab ibn Umeir tano obično insani, okolo, mosto phirela ko ulica. Kerela akala davete manušen. Pa šaj li ka dikhav le te vakeren mange deka ov tano, me te pučav akale manuše so kerela. Akala sar, na, akala da momenti nakhela o Musab ibn Umeir. Akala kava tano Musab ibn Umeir, ov dikhela, akala kava tano manuš o Musab ibn Umeir. Akala ov, na, obično manuš na ličinela, nesavo te vakera, sebepi so sarine uputinge pe leskoro. Obično insan o Musab ibn Umeir. Akala kava tano, akala kava Musab ibn Umeir, akala te pučav le. Ko prvo pogled e manuše kova avela le sar. Sar dži kote na avea te kere le Allah? Gelo leste. Akala, tu sian o Musab ibn Umeir tari Meka? Akala, me sium o Musab ibn Umeir. Akala, so i buti e manušenca so sarine šunena tut, tu so kerea? Hem počmingja te objasnini o Musab ibn Umeir so kerela. Akala, me povikujnava te obožavinel pe samo jekh Gospodar. Akala, kova so nane le ni dremka, nane le ni kusuri, nane le početok hem kraj. Vakerela, ov stvoringja i phuv hem i nebesa e manušen. Tari nebesa, vakerela, mukhela lenge bošima, tari phuv dela lenge te han o Allah plodi. Akala, dikhea li akala planine? Akala, da tano sa Allaheskere. Tevhid rububije objasnila lenge. Alo, adaleske vakerela, amen sa o manuša samo leske trebela ibadeti te kera. Povikujnela len ko tevhid. Aj. Akala, ja, oleske jekh šukari pe so šungja adava. Ola na šungje dži akana adava. Ola parile ko poveke develja te vakera obožavibe, sa so nane logično. Alo, ja. O, akala, pa tano but šužo govor. Akala. Akala sigurno, akala nane obično manušeskoro govor. Hem akala nane govor manušeskoro. Akala nane govor pejačeskoro, poezičareskoro. Akala vreme džanena tumen, ola sine poznata poezičarja. Akala nane, vakerela, pejačeskoro govor, akala tano govor okoleskoro so tano upreder ko nebese. Akala tano govor e Allaheskoro. Lesko imani više pojako srce. Akala, tamam, za da me da te kerav odova so tu kerea, so trebela te kerav? Vakerena učenjakija, na pučlja le sar te ov muslimani. Sar te ov davetčija sar tute. Ko prvo pogled odma, ani odma, znači ko minuti. Akala, so te kerav me so kerea tu akana? Me da te kerav. Mangela te ov sar o Musab ibn Umeir, ahi. Znači o Musab ibn Umeir so te vakerav tuke, ahi. Pa da bak. A o Musab ibn Umeir vakerela leske, akana tu prvo mora po hari te smirine tu, te kere. Ov samo vakergja leske, te mangea te ove sar mande, družin tut manca. Tu ka ove sar mande. Akala, me dava tut lav. Da, deka taro akala minuti me ka ovav ti senka. Hem agjaar sine. Priminela islami, hem i senka taro Musab ibn Umeir ovola. Prvo so kerela lea buti o Musab ibn Umeir, sikavela te čitinel Kur'an. Ov odoborom ahi zamangela o Kur'an. Odoborom phuvela leske ko srce o Kur'an, e Abadeske, radijallahu anhu. Pa kerela ov korkori peske, čačipaske na nakhlja mandar ni jekh dive. A na nakhlja mandar ni jekh rat, a me ma te čitinav non stop Kur'an. Non stop, ahi. Poznato sine ov ko ashabija, vikinena le sine, šunen akava naziv, o imami e Kur'aneskoro. O imami e Kur'aneskoro. Vikinena le sine. Soske non stop, ahi, kote dikhea le ov čitinela Kur'ani. But mangela sine te čitinel Kur'an. But. Hem jekh dive, vakerela o poslanik, to jest vakerela Aiša radijallahu anha, vakerela, i soba mli, Aišaki, sine, vakerela, jekh zido delimi taro mesdžidi e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam. Dikhlem adava, amen gelem, dikhlem sar. Vakerela, uštilo o poslaniko alejhi salatu ve selam te klaninel rakjakoro namazi, nokno namazi. Ki soba e Aišaki. Vakerela, dengli o poslaniko alejhi selam tekbiri te klaninel, sigate vremeske završingja. Inače, tumen džanena, o poslaniko alejhi selam, leskoro namazi sine šugle pre. Vakerela, sigate vremeske završingja, me, vakerela, čudingjum ma. Soske završingja adobor sigate? Pa vakerela, irangja pe, vakergja mange, Aiše, šunea li me so šunava? Vakerela, šunava, ja Resulallah. Koj akava insani agjaar so čitinela Kur'ani? Akala, akava tano akala Abad ibn Bešir. Akala, Allah te smilinel pe leske. Akala čitinela isto Kur'ani sar o Džibril alejhi selam so angja le mange. Agjaar čitinela Kur'ani. Sar so objavingja le mange, agjaar, akala, isto čitinela le ov. Akala, Allah te smilinel pe leske, hem te oprostinel leske. Sar te ovav sar tute, pučlja le samo. Hem završingja pe buti. Vakerela Aiša radijallahu anha. Trin insanlije, vakerela, ola nikoj našti te namalinel lengoro vrednost. Trin insanlije. O Saad ibn Muaz, o Uvejmir ibn Malik, hem vakerela o Abad ibn Bešir. Našti nikoj lengoro vrednost te namalinel le, ahi. A so amen o Saad ibn Muaz džanena koj tano. Uvejmir ibn Malik na džanava dali džanena koj tano, kergjem leske lafi. Hem akava da džanava deka na džanaja koj tano. A našti namalinela pe lengoro vrednost, ko islami našti nikoj, taro ensari, ola i tano trin, kova so i tane čerejne ensarijengere. Zamisli. Ni hari ni but sigate vakteske, koga priminela islam o Selman. Džanena li so desinela pe leja, so funkcija le dela le o poslaniko alejhi salatu ve selam? Sigate vakteske koga primingja islam. Pa vakerel sa o sahabija. Sa o purane sahabija tane odote hari. O poslaniko alejhi salatu ve selam čhivela le ov te arakhel ki doverba o Bejtul Mal e muslimanengoro. Ov te ovel čuvari bašo. Džanea li kozom doverba trebela te ovel tu preko manuš te mukhel adava te vodel? Celo barvali pe muslimanengoro tute tano. Ov sine čuvari ko Bejtul Mal. Adoleske soske prenesinela pes leske slučaj. Avela o poslaniko alejhi salatu ve selam tari bitka. Ko drumo, o poslaniko alejhi selam arakhena sar jekh, te vakera, peštera. Hem vakerela o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem sar gale mraka. Vakerela: Šukar ka ovel te beša akate, te rakjara akate, pa sabale te prodolžina o drumo, te patrina ki temnica. Čhivela pes o poslaniko alejhi salatu ve selam, prenesinela pe deka duj tikne, te vakera, sar karpe, hem ov maškaral o poslaniko alejhi selam, čhivela pe te sovel. Maškar ko duj karpe. Hem o sahabija, neli, čhivena pe te pašljoven. Pre te čhiven pe te pašljoven, ki bitka koja so sine, o muslimanja zarobinge jekhe džuvlja. Lele la sar zarobenička. So desinela pes, o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem vakerela, akala, koj ka ikerela menge straža dodeka amen sovaja? Alejkum selam. Koj ka ikerela menge straža dodeka amen sovaja? Uštovela o Abad ibn Bešir radijallahu anhu hem o Amar ibn Jasir. Okola so i, te vakera, pobratime. Pa te, ja Resulallah, amen ka ikera straža, tumen samo soven. Vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam: Koj ka ikerel, kaskiri jag, koja jag ka ikerel straža Allaheske ko drumo, adaja jag, džehenemeskiri jag, nane te pharel. Koj ikerela straža? Ov uštile, a pazi, ine odgovornost tari straža. Nane tikni buti. Nešto kergjan, napadinele muslimani, mudarena, tu ikergjan lenge straža. A tari bitka avena peske. So značinela deka akava šaj te prastan pala lende, te napadinen len, te resen len, znači isi but bukja. A akava kaskere romnja zarobingje la. Pa gelo peske khere, dengje le haberi deka zarobingje o muslimanja leskere romnja. Akava vakergja: Hala sovli upra ko lat hem ko menat. Pe develja, ko kipir. Vakerela deka akana čim ola lele me romnja, me prvo kas ka mudarav, lendar tano Muhammede. A sigurno me romnja ka iranav la. Ov mislinela agjaar, ni džala pe ko poslaniko alejhi selam, hem anela pes khere romnja. So desinela pe le, ov po gras hem pa ko poslaniko alejhi selam. Akala duj, akala Abad ibn Bešir radijallahu anhu, Amar ibn Jasir, vakerela: Sar mangea ahi? I prvo delo tari rat tu te ikere straža, me te sova? Ili vakerela obratno ka kera? Me ka ikera straža, tu ka sova. Pa ka menina amen, ili jekh delo ov, jekh delo ov. Akala Amar ibn Jasir: Na. Me ka sova, tu iker straža, posle me ka ikera, tu ka sova. Akala: Dobro. Hem prenesinela pes deka i rat sine but šuži. Džanen ola medinska rakja? Akala sine čerina, but šuži rat, mirno rat, tato, ekstra, znači sa fino tano. Po sar bešela o Abad ibn Bešir, radijallahu anhu, akala korkori peske, akala: Zarem i rat ka nakhela, me nane te čitinav Kur'an? Pa me ka uštav te klaninav. A ov najveke so živinela sine ko čitibe Kur'ani tano ko namazi. Kova tano ko namazi, najveke mangela te čitinel Kur'an. Pa akala ka uštav, ka čitinav. Dikhlja deka nane opasnost, nešto na džanava so. Irangja pe snoha, počmingja te čitinel Suretul Kehf. Akava graste avela, Amar ibn Jasir sovela. O muslimanja sovena, o poslaniko alejhi salatu ve selam. Sarine. Ov klaninela, ov tano čuvari lengoro. Ov straži kerela. Avela akava graste, a dobližinela pes, dikhela manuš sar klaninela. Akala: Čim akate isi manuš sar klaninela, kasno akate o Muhammed. Akava tano leskoro stražari. Akala: Ašta prvo te mudarav lele. Pa posle akala ka resav ko Muhammed. So desinela pes? Vakerena deka akava insani sine šukar strelkaja. Džanela sine strelkaja but. Vakerela, lela, vakerela, strelka. lečinela la šukar, hem pogodinela, vakerela, vade ko namaz. Pogodinela, vakerela, i strelka khuvgja leske tari jekh strani, ki leske tari javer. A so sine najčudno, ov ni uf na vakergja, ništo, ništo, pa na klaninela. Ništo. Hem o manuš vakerela. Vakerela, pogodingjum e manuše ili na pogodingjum le? I strelka tari jekh strana khuvgja leske, ki javer iklili. O Abaca klaninela, čitinela Suretul Kehf, astarela i strelka ko namazi, cidela la, kalela la. Vakerena učenjakija sar te cide tutar nesi mušička. I kalela i strelka i frdela. Na cidela pes ništo, prodolžinela te čitinel pagno Kur'an. Akava dujto strelka lela. Frdela, isto pogodinela le. Tari jekh strana khulo, kotar iklol i strelka. Ov ništo, ništo, na mrdinela hi. I kalela odoja da strelka, frdela. Čitinela pagno. I trito strelka koga khuvela le, ov završinela i Suretul Kehf. Završinela. Te čitine ko jekh rekjati Suretul Kehf, but aj. Čitinela Suretul Kehf, završinela, hem perela ko čaka. Lazindo, džala ko Amar ibn Jasir. Bizo panika. Uštarela i vakerela, umorno sijum više. Ajde te menina amen, tu iker straža, me te sova. Trin strelke ali. Uštela o Amar ibn Jasir, i dikhela le sar rata tano. Vakerela, so slučinela pe tu, ja subhanallah, tut? Vakerela, o manuš, vakerela, frdingja mange strelke, duj kalgjum, trito tani mande, ki kalava kaja. I kalela la. Hem mukhela. Adala strelke sine mudarena tut, a ine obična strelke. I kalela, da, mukhela. Amar ibn Jasir ahi uklilo le panika. A akava koga dikhlja deka ov gelo ko Amar ibn Jasir, hem uštilo Amar, o džemaat, kako panika, našta ki pustina. O manuš, pa ka mudaren man akana. Našta ki pustina. Pa Amar ibn Jasir vakerela leske, dobro. Soske o prvo puti koga khuvgja te strelka, na uštargjan ma? Vakerela, soske? Vakerela, sar be Amar te uštarav? Vakerela, našti sine te prekininav o čitibe Kur'an. Odobor, vakerela, mange šukar. Odobor, vakerela, počitingjum o ajeti Allaheskere. Vakerela, pa so? Zarem jekh strelka so raningja man, te prekininav e Gospodareskoro govor? Vakerela, soske togaš i dujto koga khuvgja tu na uštargjan ma? Vakerela, ko ekvaš ajeti sijum sine. Vakerela, ko trito me završingjum o govor me Allaheskoro. Hem vakerela, vallahi, te na zavisinel sine manda i straža, me bi bešava sine adate pošukar mange te ovav mudardo, sar čitinava o govor me Gospodareskoro, otkolku avrijal te ovav. Ne bi cidela pe sine. Či ne bi cidela pe, ni te braninel pe ništo. Tu te klanine te šuneš ko trak. Na džane dali subhaneke dala te čitine akana ili nešto javera te, gotovo, završingja tlo. Doborom sine namazeskoro. Znači, o manuš ahi trin strelke redoja, bizo te treptinel, ja, peskiri ništo, a? Na preseringja ništo. Alo li bitka na Jemama. O Ebu Bekr radijallahu anhu spremnela i bitka na Jemama, Museleme el-Kezzab. Pa pomeni o poslanikoskoro alejhi salatu ve selam. Počmingja, poznato tumenge so slučingja pes ko početok tari bitka na Jemama. Sine but murtedija, sine manuša raštrkime bašo meribe poslanikoskoro alejhi salatu ve selam. Soj najžalosno, počmingja raspravija maškar ko muhadžire hem ko ensarije. O muhadžira kaja strana, o ensarija kaja strana. Počmingja te frden peske lafija, o muslimanja. A pazinen, podgotvinela pes bitka e Muselemea, but gužva ahi, but tano Museleme, but manuša. Znači, ozbiljno bitka. So desinela pes? O Nu'man ibn Bešir radijallahu anhu razočarimo but tano muslimanja. But razočarimo. Bešla ki jekh strana, kjutinela, ale leske avera sahabija, vakerena leske, so tuke alo, amen spremine amen bitkake, tu sar nesar kote, vakerela, bešea, nane jekh bitka so na vojungja. Ko sa o bitke vojungja. Vakerela, soj tuja sarine, amen spremine amen, tu kote bešea. Vakerela, so te kera? Vakerela, panda, vakerela, i phuv šukar na pašlili upra ko amaro poslaniko alejhi selam. Počmingja o muslimanja maškar peste te odbinen. Panda i phuv na pašlili šukar, a to te čuda kana ahi, but vreme nakhle. Vakerela, počmingja o muslimanja te odbinen. Pa akala dobro, vakerena leske o sahabija. Bitno je amenge tani bitka. Vallahi, so te desinel pe sine. Koga sine ko prašanje ibadeti, ola mukhena sine saki strana ahi. Saki strana, nane leske bitno be ov kasaja so na soglasinela pe ili na kerela pe, sa na trebela te džal pe te maren pe, lende nane, me sam jaja na sum šukar. Pa na ava me džan tumen, na, akana na ava te mara. Na, ja, i lende na postojnela sine adava. Ov ka iklol ki bitka, evo poprvo ka preselil nego samija. Lende na važinela adava ko ibadetija. Ola primingi islami, sine borcija bašo Allah tebareke ve teala. Bašo zadovoljstvo leskoro, poslanika sam preselinge, ola produžinge. Lende na sine adava bitno. Hem agjaar sar bešela razočarimo, astargja le dremka. Ko suno dikhela. Vakerela, akala dikhava ko suno sar džava upre ki nebesa. Akala phravgjola mange nebesa, khuvala andre ki nebesa, hem phanlum ki nebesa. Akala phravgjum e jakha, kaste pučav, so akava suno? Akala ka džav ka pučav e Saade. Kasa? Akala agjaar, agjaar, agjaar dikhlum suno, akala phravgjola i nebesa, me khuvala andre, phanlum ki nebesa. So ulo, so akava, so značinela akava suno? Pa kaj so sa, mange akava avela deka odova i tano šehadeti. Deka o Allah tebareke ve teala ka priminel tut sar šehidi. Ki akaja bitka. Hem akala sa, samo so vakergjum leske adava. O posledno nešto so kergja, uklilo akala ki jekh puči. Hem vakerela, vikingja: O sarine tumen so sien muslimanja, šunen ma me so ka phenav tumenge. Hem akala irange ko muslimanja leste. Ki akaja bitka nane kova sahabi na sine. Sa o sahabija sine. Sa okola so i tane te vakerav legende sahabija, ki akaja bitka sine. A ko početok, ali? Ko početok, pa preselingja o poslanik alejhi salatu ve selam. Halife Ebu Bekr. Sa i dživde. Ola katar počmingje te jurinen o sahabija. Vakerela, odova so isi tumen maškar tumende, tano slabost tumaro. A vakerela, amen adžikerela amen te borina amen e najbare neprijatele Allaheskoro. Akala tumen so sien muslimanja, zarem bistergjen deka dži erati sien sine jekh jekheske neprijatelja? Sien sine, vakerela, ki jama taro džehenemi te peren ki late, pa o Allah spasingja tumen latar, hem pe rahmeteja kergja tumen te oven phralja. Akana o kuransko ajet, Allah vakerela. Vakerela adaleske, šunen ma so phenava tumenge. Sekoj amendar alo akate te osvojinel pobeda ko anav e Allaheske tebareke ve teala. Koga ka khuven ki bitka, ma očekunen te iranen tumen dživde. Ili šehadeti, ili pobeda. Samo agjaar ni, vakerela, verunen man ka pobedina. A najšukar ka ovel amenge sa o ensarije te aven akari kaj so sium me, a o muhadžirija te oven okoriga kaj so i tane ola. Ka napadina len taro duj strane. Vakerela. I strana ensarijengiri, hem i strana muhadžirijengiri. Pa vakerela, ka dikha maškar amende koj ka ovel pošukar. Na prevaribe ko ibadeti. Kasnije leskiri strategija. Setinena tumen asavki strategija koj kergja o Halid ibn Velid, kova margja pe Persijancenca. Jekh puti bitka neuspešno, duj puti, trin puti, sa but bitke sine. Ašta te odbinel e muhadžirijen posebno, akava ko džihad but bitno. Hem ensarijen posebno, hem te del len motivacija. Tumen sen ensarije, tumen muhadžira, ajde te dikha koj akana po ka ovel uspešno ki bitka. Ola adava mangena sine, aj. Pričinena pe sine adale, aj, ola. Alo, ja. Ov kergja len agjaar. Prvo koj so alo uza leste, tano Beri ibn Malik. Prvo, uza leste. Alo Sa'd ibn Muaz. Znači, okova so tane legende, aj. Sa'd ibn Muaz preselingja, ašti tresingja. O sahabe misline, ovola sudno dive. Hem vakergja leske, vakerela, amen siem ensarije. Amen siem sikle te napadinen amen, hem amen te branina amen. Vakerela, amen siem okola kova so ka sikava sar trebela te braninel pes e Allaheskoro dini. Muhadžira gele kotar, hem počmingje te vakeren, amen siem muhadžira. Amen džanaja o pharipe, džanaja o patujbe, amen but napadingjem. Ola, me but hidžre kergjem. Amenge akava i lokho, amen šaj akava te pobedina. Mukhle pe solduj ko anav e Allaheske tebareke ve teala, hem o ensarije, hem o muhadžirija. Osmange bitka. Osmange bitka, bitno sine o motiviračko govor. So uštilo te kerel. So i bitno te vakerav situacija ki bitka na iman. Ne mora stalno ov te ovel o manuš kova so ka motivirina andre te ovel uspeh em pobeda. Kate sine o Omeri da, sine o Alija da, sine o Osmani da, sine o Ebu Bekr da, halifa da, sine panda sahabija kova so na, aj, ov iklilo te kerel lafi. Ma sine li motiviruvačko akava, dobingje li bitka, dobingje la, bre. Ne mora te značinel deka jekh insani tano insani kova so ponekogaš ka pipinel o plus. Na, ali. Akava sahabi amen sigurno na džanaja koj tano. Sigurno na džanaja koj tano. Ki akaja bitka preselina. Tačno, znači šehadeti dobinena ki akaja bitka. Sar so dikhljo o suno agjaar. Preselina ki akaja bitka. Soj tano bitno taro leskoro, te vakerav, životopis. Ko početok leskoro primibe islam vakergja: Sar me te ovav sar tute. A na vakergja Musabeske ibn Umeir, me te priminav le islam, to ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden resulullah. Ov tu davetčija ka šunav. Na. Lende sine, ako ov tano, ov tano šukar insani. Ako ov uspingja ko adava polje, soske me da te na uspinav? Soske me da te na kerav adava šukaripe? Da, na e zabranimo ko islam, pozitivno ljubomora trebela te ovel amen ko islam. A na van islam te ovel amen ljubomora. Ko islam. Te dža ko koraki e manušeskere, džanena, džava ko koraki e sultaneskere, o sultani kergja bilačhipe, me da kerava bilačhipe. Abe soske na dža ko koraki e sultaneskere so kergja šukaripe, tu da te kere šukaripe. Ko adala korakija dža, ko bilačhipe ma dža, na sijam beduini, cile. Ama tano but bitno ko islami. So te kerav sar so kerea tu. Hem ki kraj ka so, sine o najšukar karija. Imami e Kur'aneskoro vikinena le sine. Non stop čitinela mushaf. Insani, kova so sine plemenito insani. Dali lestar umete sine le korist nešto, e džemate muslimanengoro? Koga sine o legende dživde. Sar na sine? But sine le. Dikhen koja doverba dobingje ko poslaniko alejhi salatu ve selam, ko Bejtul Mal čuvari. Sekoj kerela po than, ahi. Sekoj ko kerela po than, na kerela nikoj po than dunjalukoja. Sekoj po than kerela ibadeteja. O poslaniko alejhi salatu ve selam ki hutba ki posledno vakergja: Sarine koj so kergje mange šukaripe, me isplatingjum arenca. Samo jekhe na, Ebu Bekrea. Lea na isplatingjum. Leske ka mukhav o Allah te isplatinel pes. Soske, ama objasningja da, koga trebingja mange tumaro barvalipe, nekoj dengja, nekoj mukhlja pe khereske. Nekoj škrtaringja, ov dengja celo barvalipe. Ki usluga e Allaheske. Dobingja stepen, koga patungja o poslaniko ko najbitno nešto, Ebu Bekre vikinge. Sar na sine dživde. Ebu Bekr ka ovel imam ko patuje. Koga ulo duj, vakerela o Allah tebareke ve teala. Hem Ebu Bekre hem le andinela. Ko kuransko ajeti. Džanea li koja počast tano ke Ebu Bekreske? A? Ka vakergja leske, akala, ja Resulallah, samo te oven, ka dikhen. Pa Allah prenesini poslanikoskoro govor so vakergja pe amaleske: La tehzen, inna Allahe meana. Ma sikirin tut, o Allah amenca. Panda čitinena kuranska ajeti amen, ahi. Edinstveno sahabi kova soj anavea andimo tano Zejd, anavea ko Kur'an. O Allah leskoro anav vakergja. Obična manuša sar mande hem tute ola sine. Ama kerge po than ibadeteja ko Allah tebareke ve teala. Na adžikerge ola sa Ebu Bekr te završinel o bukja. Verunen ma, vallahi vakerava tumenge. Na adžikerge ola sa Omeri te završinel, sa Alija, sa, ahi, ola sekoj lendar koj so priminela sine islam sine le cel. Džanena li o govor e Abdullah ibn Abbas, radijallahu anhu? Setinena tumen ko leskoro govor so vakergja o, sar ov ulo učenjako. Koga kedingje pes but terne sahabija te len znajne. Koga vakergja len hajde te la znajne. So vakergja leske okola maleske? Amen te la znajne. Ova ko Ebu Bekr. O Omer, o Osman, o Alija, tut nekoj kalo te pučel tu? O maksumi, ola sa dživdea hi. Ko te vakerav tane o alate ola, a koj kalo tut te pučel? So vakergja Abdullah ibn Abbas. Ništo nane večno. Nikoj nane večno. Hem ulo li odova kova soj o Abdullah ibn Abbas? Posle o sahabija le pučena le sine sar treba. O Omeri le pučela le sine sar treba. Sovetunena pe le, o Osmani, o Alija. O terno, ja čače, fetve dela, vakerela fetve 13 berš. Isi. A tu otkažimo pe sine kako pa čače veso. A kate Ebu Bekr, a bi pučina pale, tu muka kana. Sar amen, pa so o Omeri akate. Okova akate, akava akate. E pa dobro, na treba više. Na, islam nane agjaar. Nikoj nane večno. Ništo nane večno. Mena, manuš dali nekogaš poželinela, ako ov tano asavko fudbaleri. Soske mena te ma fudbaleri? Ako tano hajresi, ako tano ibadeti, odova ko Allah. Mena ko fudbaleri so? Soske? Ej, soske o bijamo fudbaleri tano? Na be, a ine, o bijamo fudbaleri. Sa tano agjaar ko islam. Taro akava životo pe sine halica so trebela te ceda tano, sekas nek ovel le plo than ko džemati. Ko kova bilo način nek ovel korisno e muslimanenge. Odova tano najbitno. A na samo tova, amenge okoja džanea senka nekaske. Non stop, non stop. Na. Ker to than ko džemati ko kova bilo način te džanen tut deka tu sian adava. Odoleske sian. E togaš ka ovel henes o uspeh. Hem ko islam, hem ko muslimanja, hem o muslimanja ka džanen le. Soske ako nane jekh isi o dujto, ako nane o dujto isi o trito. Ama ako čhela samo jekh, hem nane o jekh, togaš tano problem. Molina Allah tebareke ve teala te kerel amen, Allah tebareke ve teala te da pouka taro akala lengere životija, Allah tebareke ve teala te promenel amen o stanje, Allah tebareke ve teala te sodinel amare kalbija, Allah tebareke ve teala te da amen ihlasi ko amare govora, ko amare kalbija, ko amare dela. Molina Allah subhanahu ve teala te promenel amare šukar dela pa makar najtikne. Molina Allah subhanahu ve teala te oprostinel amare bilačhe dela pa makar najtikne ili najbare. Molina Allah subhanahu ve teala te kerel, Allah tebareke ve teala te la amenge primimo amare akala ramazanske ibadetija u potpunost. Molina Allah subhanahu ništo ma te uskratinel amendar taro blagodatija, ma sekoske Ramazaneske sebepi amare gunahija. Molina Allah tebareke ve teala te iklova taro akava mubarek masek oprostime gunahencar. Agjaar so ka ovel amen korist taro akava mubarek masek, ka ovel amen ahir, hem ka čhivel amen ko dženeti bizo niso hesapi, e pejgamberencar, e šehidencar, e iskrena manušencar. Allahumme amin. Subhaneke Allahumme ve bihamdik, ve nešhedu en la ilahe illa ente, nestagfiruke ve netubu ilejk.